Binisita laki Pampanga rin kandidato ng alyansa para sa bagong Pilipinas. Nung nuka rin, nilatag dalareti, rin plataformada ka rin Kapampangan. Ayon ang report ng Patricia Pamang. Mapaling salubong yung ginawa dari Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, kareng kandidato king Senado, kibat king alyansa para sa bagong Pilipinas, binisita king lalawigan ninyang Miyerkules, April 23. Kaya big Vice Governor Lilian Nanay Pineda, pinuri ning gobernador ing alyansa, king pa magpapakit suporta king balaw sa panyulong ning Pampanga. Agpang kaya, maulagay pa mibuklod dareng national leaders at reng local officials, bang isulong ing kapakanan dareng Kapampangan. King programang iti, linatag dareng kandidato ring karelang plataforma. Meging party ning apat na rally king miyayaliwang venue king lalawigan, ren kandidatong dina Benhur Abalos, Abi Binay, Bong Revilla, Pia Cayetano, Lito Lapid, Manny Pacquiao, Tito Soto, Francis Tolentino, Erwin Tulfo, at Camille Villar. Genapan ning pamitipon king Lapid Arena Sports Complex, king Angeles City, Laos Events Center, Kingsborough International Convention Center, at King Branzi Giao Convention Center, king San Fernando. Dikdik ng Governor Pineda, ingalalan pamikatago niya bang misan metong lareng lider ang makasaw palakwas siyang munlad in Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.